بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، хириял диналъул вацал ва хириял диналъул яцал, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Жакъа нилъеца, иншааллагьу рахӀман, кӀалъай гьабизе буго кӀал, фарилдаяб кӀал тӀалъиялъе ругел шартӀал. Фарилдаяб кӀал тӀалъиялъе шаригӀаталъ рихьизарун ругел условияби. Фарилдаяб Рамазан моцӀалъул кӀал тӀалъизе ккани, тӀоцебесеб иргаялда гьев чи вукӀине ккола бусурманав чи. ЧӀужугӀадан йикӀа, бихьинчи вукӀа, батӀалъи гьечӀо, бусурманав вукӀине ккола. Бусурманав гурев чиясда фарилдаяб Рамазан моцӀалъул кӀал нилъеца тӀалаб гьабуларо гьаб дуниялалда, тӀалъизеги тӀалъуларо гьесда гьеб. Ай, гьелъул магӀна, капурав чиясда гьеб кӀал тӀадаб букӀуна, амма гьесдасан гьеб тӀалаб гьабуларо дуниялалъул рокъоб. Ахираталде Аллагьасде цеве щвараб мехалъ, капурав чиясдасан гьеб кӀал теялъухъ гьесие гӀакъубаги букӀуна, гьеб кӀалалъухъ ва гьединго тӀоцебесеб иргаялда гьесие гӀакъуба исламалдасан гуртӀиялъухъ, кӀиабилеб абулеб буго, ва гьединго исламалъул фуругӀал теялдалъун, кӀал теялдалъунги гьесие гӀакъуба букӀунин. Капурав чияс, масала, босани, жакъа къоялъ жаниб нилъеда рагӀуна, щивалевго чиясила кӀал ккун бугила бусурбабазе поддержка лъе абун, ва гьединго бусурбабазул кӀал ккураб мехалъ букӀунеб положение жиндаго чувствовать гьабизе кӀал ккун бугила щивалго чиясин, капурав чияс, рагӀуна нилъеда жакъа къоялъ жаниб. Гьезул гьел кӀалал рикӀкӀунаро. Щай? Бусурманав чи гуро. Гьесул гьеб кӀалалъухъ гьесие кириги гьечӀо, гьесие гьеб кӀалалъухъ щибниги щвезеги щоларо. Щай? Щайгурелъул гьев вуго кафурав чи. Кафурав чиясул кӀал рикӀкӀунаро ислам босизегӀан. Гьев цин бусурманлъизе ккола. Гьелъ тӀоцебесеб шартӀ буго, кӀал рикӀкӀине ккананиги, кӀал тӀалъизе ккананиги, бусурманав чи вукӀине ккола. КӀиабилеб шартӀ ккола, бусурманав чи вугев гӀоларо, балигъав, гӀакъилав вукӀине ккола, балигъавги гӀакъилавги вукӀине ккола. Балигъавин абурав чи вуго балугъав чи, совершеннолетний человек. ЧӀужугӀадан йикӀа, бихьинчи вукӀа, балугълъиялде рахинчӀеб гӀан заманаялъ шаригӀаталъ гьезда кӀал тӀад гьабуларо. Масала босани, бихьинав чи балугълъулеб заман букӀунаха макьилъ ккиялдалъун. Ва гьединго чӀужугӀадан балугълъулеб заман букӀуна жиндир как толеб заман тӀад бачӀиналдалъун, ай, месячныял рачӀиналдалъун. Яс балугълъулеб заман. Ва гьединго соназдалъунги балугълъула кӀиялго, гьеб макьилъ ккиялдалъун балугълъичӀунани бихьинчи, ва гьединго чӀужугӀадан месячныял рачӀиналдалъун балугълъичӀунани, гьезул заман буго бихьизабураб 14 сонги бащдабги. Гьелде щвегун гьел балугълъула соназдалъун. Ва гьединго балугъав гьечӀунаниги, балугълъиялде вахинчӀунаниги, нилъеда лъазе ккола, нилъеда лъала, нилъер умумуцаги нилъеда кквезе гьарулел рукӀана кӀалал. КӀал кквезабизе ккола лъималазда, гьеб хириябги буго, кӀал кквезе гьабизе лъималазда, жал балугълъиялде рахинчӀел. Масала босани, 7 сон тӀубаралдаса нахъе ругьун гьавила дуца дурго лъимер кӀал ккун, яс йигонаниги, вас вугонаниги, 7 сон тӀубайзегӀан кӀал ккун ругьун гьаризе ккола лъимал. ТӀоцебесеб иргаялда байбихьун, цо кквезабун, кӀиго кквезабун, лъабго кквезабун, гуккун, щущун, кин гьабунги кӀал кквезе ругьун гьаризе ккола. Гьединабго кӀалалъулго, какалъулго гӀадинаб хӀукму буго кӀалалъулги, кӀалалъул какалъулги, гьел лъималазда хурхараб хӀукму цого буго. 7 сон бан хадусалан, гьезасан тӀалаб гьабизе буго кквейин, тӀадаб гьечӀонаниги, тӀалъараб мехалъ жал ругьунлъун рукӀине кӀал кквезе. ГӀакълуги абунаха нилъеца, ва гьединго гьеб кӀал тӀалъуларо тохав чи вугонани, эбелалъго гьавурав, мисалалъе босани, унтараб лъимер букӀуна, цо гӀакълу камилаб гуреб, тохаб гӀадинаб, гьединаб лъимералдаги, гьединав чиясдаги кӀал тӀадаб букӀунаро. Ва жундуца ккун тохлъарав вукӀа, яги кӀудигӀун хадусан тохлъарав вукӀа, цо жинда гӀабдалин, мисалалъе босани, тохавин, цо ботӀролъан, цо гӀемерав лъикӀав гьечӀев жагъалав, цинги жинцаго гьабулев жиндаго лъаларев, гьединав чиясда шаригӀаталъ кӀал тӀад гьабуларо. Лъабабилеб буго кӀал биххулел гӀузрабаздаса вацӀцӀад вукӀине ккола инсан. КӀал биххулел гӀузраби, мисалалъе босанани, кӀал кквезе толарел гӀузраби, кӀал кквезе бегьуларел гӀузраби кколаха тӀоцересе чӀужугӀадамалда хурхараб, масала босанани, месячныялъул заман. ЧӀужугӀадамалъул месячныял ругегӀан заманалда чӀужугӀадамалъ кӀал кквезе бегьуларо, хӀарамабги буго гьелъие кӀал кквезе, гьелъул кӀал рикӀкӀинеги рикӀкӀунаро, ккунаниги, гьелъ гьел кӀалал, гьел анкьго къоялъ риччарал, масала босанани, жинди-жиндир батӀи-батӀияб период букӀуналъ руччабазул, бищун гӀемерисеб букӀунеб буго гьеб анкьго къо. Гьеб анкьил кӀалал гьей чӀужуялъ Рамазан моцӀ лъун хадусан рецӀизе руго. Какал рецӀуларо чӀужугӀадамалъ гьел заманалда тарал, амма кӀал бецӀизе ккола Рамазан моцӀ лъун хадусалан гьел анкьабго къоялъул жиндир би бачӀараб. Ва гьединго нифасги. Нифасин абула чӀужугӀадамалъул лъимер гьабун хадусалан бачӀунеб биялде. Гьел къоязул кӀалалги рецӀизе ккола кигӀан заманалъе бачӀун батананиги. Ва гьединго нилъеца бицухъе, инсан лъавудаса ана, яги жундуца ккуна. Гьев чиясул кӀал, мисалалъе босанани, гьесдаги тӀадаб букӀунаро, эбелалъго гьединав гьавурав вугонани. Амма жакъа къоялда жаниб, мисалалъе босанани, инсан жакъа вукӀунеб положение нилъеда бихьулеб, наркоз кьун лъавудаса арав, яги цо бакӀ кьабун лъавудаса арав, гьединал жалги ккун, диналъул вацал, гьеб къоялъго лъавуда вачӀинчӀолани гьев, амма гьес кӀал бецӀизе ккола. Гьесда кӀал тӀалъуларин жо букӀунаро. Гьес кӀал бецӀула, гьесда кӀал бецӀизеги тӀалъула. Ва гьединго кӀал биччайзе бегьулел гӀузрабаздасанги ккола унти, масала босанани. Унтарав чи вугонани, шаригӀаталъ бегьизабун буго гьесие кӀал биччайзе. Гьеб унтиги бокьа-бокьараб унти гуро, диналъул вацал, бетӀер унтаниги абун жиндир, чехь унтани жиндиринги абун, дагьаб-макъаб унтиялъе гӀолон кӀал биччалеб жо букӀунаро. КӀал биччайзе ккани кутакалда захӀмалъизе ккола бетӀер унтиги, кӀал биччайзе ккани унби захӀмалъизе ккола гьеб чехь унтиги, цогидаб унтиги кутакалда захӀмалъун, кӀал биччаялде ккезавизе ккола гьеб унтиялъ инсан. Гьеб мехалъ гурони гьес гьеб кӀал биччазе бегьуларо. Амма чи хӀинкъанани жиндирго нафсалда, кӀалги ккун жив хвезе вугин, хванин гьаб унтиялдасан, гьаб унтиялдаса жив холин кӀалги ккун, жив хвезе чӀелин абун, гьединан гьеб бегьизабун гьечӀо гӀалимзабаца. Гьелъ, масала босанани, чи чехьги унтун, лъикӀ хӀалда кутакалда, хӀехьезе кӀвареб хӀалалда, гӀорхъулъа ун, гиргидизе гьавула вугонани гьелъ, яги бетӀер унтун буго, яги цоги унти тӀаде бачӀана бокьараб батӀияб. Гьеб унтиялдалъун гьесие бокьун гьечӀо кӀал биччайзеги, жив кӀалги ккун вукӀин вугин, тохтурзабаца абулаги букӀиго, гӀадилав тохтурас абуна гьесде, жинда шаригӀаталъул гьадинал хӀукмабиги лъалел, бусурманав, тохтурзабаца абула буго гьесде кӀиго чияс: «Дуца кӀал биччайзе ккола, дуца гьалаб гьадинаб дару гьекъезе ккола, гьадинаб дару гьекъанани мун сахлъула», – абун, гьесде абураб мехалъ, гьесда чӀанани тӀирун, инца кӀал биччаларин, гьелдалъун гьев хвезехъанги вугонани, унтиялдалъун кӀал биччачӀонани, шаригӀаталъ абулеб жо буго, диналъул вацал, нилъеде кӀал биччайзе тӀадаб буго гьеб бакӀалда. КӀалги биччайзе ккола, даруги гьекъезе ккола, гьеб бакӀалъ кӀал биччазе тӀалъула. Нафс гьалаклъиялда рехизе бегьуларо, щай? Щайгурелъул кӀал буго бецӀизе бегьулеб жо. КӀал бецӀизе бегьулеб жо буго инсанас. Гьеб бакӀалда гӀалимзабаз абулеб буго гьединав чиясда, гьеб кӀалалъ гьалаклъиялда рехулев вугонани гьев, гьев кӀалги ккун унтиялъ, гьес кӀал биччайзе бегьула, халда рехулев вугонани. Масала босанани, гьедин гьелъие мисаллъун бичӀчӀине дабги, савул авлахъалда вуго инсан, кӀалги ккун. Къечон хун гӀодов рехана, вортун ана. Лъим гьекъеларин чӀун вуго, кӀал ккун бугин жинцайин. Гьеб лъим гьекъечӀонани хвезеги вуго гьав. Гьеб бакӀалда лъим гьекъезе тӀалъула гьесда кӀалги хвезе гьабун, диналъул вацал, рухӀ хвасар гьабун, рухӀ цебесеб букӀиналъ, рухӀ хвасар гьабун лъим гьекъезе тӀалъулеб гӀадинан, кӀалги биххизабун, кӀал бецӀизе бегьула. Гьеб буго гӀалимзабаз абулеб нилъеда бичӀчӀине. Цинги гьеб кӀал бецӀила гьес. Гьеб кӀал бецӀизе бегьулелъул Рамазан моцӀалъ хадуб. Амма кӀал бецӀизе тӀалъулаха цинги хвезабунани. Биччазе тӀадаб бугонаниги, цинги сахлъун хадусалан, диналъул вацал, гьеб кӀал бецӀизе ккола. Гьениб муд бахъуларо гьеб кӀалалдасан. Муд бахъураб кӀал батӀияб букӀуна, гьеб кӀал бецӀула. КӀиабилеб буго сафар. Халатаб сафаралъе къватӀив вахъарав чи, мисалалъ босанани, Хасавюрт буго, мисалалъ, город, гьеб город тун ана, сафаралъ инав вуго жив. Дербенталдехун, мухъалдехун инав вуго, масала босанани, Хасавюрталдаса, Хасавюрт къватӀиб бахана гьес, гьелдаса хадуб гьесие кӀал биччайзе бегьула. ХӀалалаб бацӀцӀадаб сафарги бугонани, диналъул вацал. ХӀарамаб бокьултӀашин жавабулеб сафаралъе кӀал биччазе бегьуларо. Гьеб кӀал хӀалал бацӀцӀадаб сафарги бугонани, даран базаралъе жиндирго инав вугонани чи, цинги бухӀараб заманги бугонани, багӀарараб заманги бугонани, халатаб сафарги бугонани хӀалалаб гьединаб, гьев чияс гьеб сафаралда захӀмалъи цоцазда бихьананицин, цо дагьаб захӀмалъи бихьананицин, гӀемер кутакаб бихьичӀонаниги кӀал биччазе ихтияр кьола шаригӀаталъ, биччазеги бегьула. Биччазе бегьараб гӀадин нилъеда лъазе ккола. Гьесие биччайзе бегьараб гӀадинан гьеб кӀал бецӀизеги ккола. Гьеб буго гьелъул шартӀ. Биччайзе бегьизабун шаригӀаталъ гьеб сафаралда вукӀиналъ, амма Рамазан моцӀ лъун хадусалан гьес гьеб кӀал бецӀизеги ккола, диналъул вацал. Гьелъул цоги шартӀ буго, масала босанани, радал вахъана кӀалги ккун, 8 тӀубар мехалъ, 9 тӀубар мехалъ уже вахъун вуго сафаралда чи. Уже кӀал ккураб заман буго гьесул, кӀалги ккун вуго рокъов, 8-9-ялда вахъун вуго къватӀиве, лъана гьанчи гьес кӀал биччазе бегьуларо, диналъул вацал, гьеб сафаралда. Гьесие кӀал биччазе ихтияр кьоларо уже. КӀалги ккун къватӀив вахъарав чиясе. Лъабабилеб буго нилъер кӀал ккуялдаса гӀажизлъана чи. Масала босанани, херав, унтарав, кӀудияв чи, мисалалъ босанани. Херав чи вуго. Унтун гьечӀонаниги, кӀал кквезе кӀолев-кӀоларев, яги унтарав чи вуго, жив сахлъиялда хьулго гьечӀев. Нилъеца абулеб жо гьанчи мудалъул, муд бахъулев чагӀи ругел кӀиялго чи. Унтарав чи, жив сахлъиялда хьул гьечӀев. Лъида бичӀчӀана гури, сахлъиялда хьул гьечӀев унтарав чи вуго. Масала босани, жакъа къо жаниб букӀунеб мисал, рак унтиялъ унтарав чи. Нилъеда лъала кинал тухтурасги абула, гьелдаса сахлъизе ресги гьечӀо, гьелъие лечение гьабизе ккола, гьелъие лечениеги рукӀун жиндирго бихьизабураб, Аллагьас цӀунаги нилъер динал кошал унтабаздасаги. Гьеб унтиялъе лечение гьабулаго гьесда кӀал кквезеги бажаруларо, гьелъие бихьизабураб процедура букӀун тухтурзабазул, тухтураз абулги буго гьесде, гьелъие лечение гьабизе ккола гьадин-гьадинаб, гьеб цӀунизе, бугеб хӀалда чӀезе, гьелда сахлъиги гьечӀин абун тухтурзабаз нилъеда лъала, гьединаб унти буго гьесул хьул гьечӀеб сахлъиялда. Гьелда гьес, гьелдалъун гьесда шаригӀаталъ кӀал кквезе тӀад гьабуларо. Гьесда кӀал кквезе тӀалъуларо ва гьединго херав кӀудияв чи, масала босанани, кӀудиял херал чагӀи гӀемер рукӀуна, кӀал кквезе бажаруларел жодода. Гьединал чагӀаздаги шаригӀаталъ кӀал кквезе тӀад гьабуларо, бажаруларел чиясда херал кӀудиял. Гьез щиб жоха гьабизе бугеб? Гьез, диналъул вацал, цо-цо муд бахъизе буго щибаб кӀал рикӀкӀун. Щибаб кӀалалъ цо-цо муд бахъизе буго гьез, гьез кӀал кколаро, кквезеги тӀалъуларо гьезда. Гьеб мудги нилъеда лъала, гьебго буго 600, 650 грамм ролъул. Дица абулеб букӀун гӀемерисеб гьебха 700 граммин, 700 грамм, цинги цо дагьаб гӀалимзабаца батӀи-батӀияса граммал рихьизарун рукӀиналъ, 700 грамм мухӀканаб букӀуна гьелъул бахъанани щибаб кӀалалдасан, бегьула моцӀалъул ахиралда кинабго цадахъги кьезе, гьебги кьезе ккола закагӀат щолел чагӀазе, бокьа-бокьарал чагӀазе кьураб жо гуро гьеб. Цинги гӀарцудалъун бахъулеб бугонани, нилъеца абун букӀараб, кидаго абулебги, бищун дагьаб гӀаги, диналъул вацал, жакъа къоялда жаниб 100 гъурущ цо кӀалалдасан. Ай, гьеб баккула нилъер примерно 3000 гъурущ, моцӀалъул ахиралда кьолеб бугонани, 3000 гъурущ кьела кӀал кквезе кӀоларев чияс, кӀудияв херав чияс, яги жив унтарав чи вугонани, жив сахлъиялда хьулги гьечӀев, гьев унтухъ хутӀарав, чамалиго соналъ цадахъ рекӀарал гӀадамал гӀемер рукӀунелъул, гьез кьола гьеб 100 гъурущ кӀалалдасан, диналъул вацал, гьеб фарилдаяб кӀалалда цебесан кьезе гьеб 100 гъурущ гӀемер кӀудияб жолъун нилъеда бихьизе кколеб жо гьечӀо. Нилъеца чан батӀи-батӀияб бакӀалъе хвезе гьарулел гьеди-гьединал 3000 гъурущал балагьун балагьараб мехалъ. Цинги гьав унтарав чиясда, диналъул вацал, хьулги гьечӀев сахлъиялда, масала босани, гьедин чи вукӀун, кӀиго соналъ, масала босани, вегун бусадагун, цо соналъ бусадаги вегун, кӀиго соналъ бусада вегун, лъабго соналъ бусада вегарав унтарав чи вуго, сахлъиялда хьулги гьечӀев, гьедин кӀалалги риччарав, гьедин мудалги кьолев вукӀарав. Нилъеда лъаларелъул Аллагьасул хӀукму кинаб бугебали, а вдруг сахлъана гьев чи. МукӀа-мукӀалъан сахлъун вачӀана, кьун Аллагьас сахлъигун. Аллагьасул хьудаб лъугьун нилъер кинабго. Аллагьасул къудраталдалъун сахлъана гьев чи. Гьев чияс кӀал цере арал рецӀизеги тӀалъуларин абулеб буго гӀалимзабаца, щай кӀал тӀалъараб заманалда гьесда гьев кӀал кколеб хӀалалда вукӀинчӀила, гьев вукӀанила унтун. Гьесда гьеб кӀал бецӀизеги тӀалъуларин абулеб буго гӀалимзабаца. Нилъеца абураб цеве унтарав чи, цеве бицарав унтарав чи, дагь-макъ унтарав чи кӀал биччазе ихтияр бугин абураб нилъеца, гьев вуго уже сахлъиялда хьул бугев чи, гъов чи. Гъов чияс муд бахъуларо, диналъул вацал. Гъов чияс кӀал бецӀизе ккола, Рамазан моцӀлъун хадусалан, нилъ масал босани, унтана чи, сахлъиялда хьулги буго гъосул, гъов сахлъузе, сахлъулев унтин нилъеда лъалеб, цинги бихьараб гӀадаталда, гьединав чияс муд бахъуларо, гьев чияс Рамазан моцӀлъун хадусан кӀал бецӀула. Гьанже гьелда хадуб нилъер бачӀунеб, диналъул вацал, кӀалалъул фарилдаял жал, арканал. Гьел нилъеца, иншааллагьу рахӀман, хадусеб дарс гьабила нилъеца гьелъие, иншааллагьу рахӀман. Гьебги нилъер кӀал биххулел жалги, жоги гъоркье рачараб дарс буго. Аллагьас тавфикъ кьеги киназего нилъее, Аллагьас бичӀчӀи кьеги, Аллагьас нилъ киналниги битӀараб нухдаги тӀуритӀаги, Аллагьас метер къиямасеб къоялъги, Аллагьас нилъ аварагун, гӀалайгьиссалату вассалам, данде гьарулеллъун ратайги Аллагьас нилъее. Гьаб видеоялдалъунги, гьаб дарсалдалъунги киназего тӀоцебе диеги, хадуб нужее киназего пайдаги гьабеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.